Chicos, hola, ¿cómo andáis? Yo estoy acá, voy a reaccionar ¿cómo se dice? Voy a reaccionar a la FMS Argentina. Y sí, chicos, como lo vieron, vamos a reaccionar a la FMS Argentina. Y bueno, chicos, vamos a sentarnos aquí y vamos a reaccionar. Primero tenemos que ir a buscar, chicos. Vamos a buscar. Y la piscina, si está viendo esto. Vamos a reaccionar a lo del perro que me recomendaron mucho esto, y de esto, y a ver. Vamos a ver. ¡Brecha! Ok, espera. Okay. Sí, ahí va a aparecer una luz. Chicos, jaguar si están. Antes de ver este video, te invito a que te suscribas a mi canal y actives la campanita de notificaciones, así no te perdés ninguno de mis videos. Sí, sin remera porque hace calor. Ok, me acaban de mandar un mensaje. Chicos, vamos a poner sonido de rap y vamos a rapear. Chicos, sí, este video oh, yeah. Hey, yo estoy presentando a YouTube, nadie me puede derrotar porque sabe que estoy Bluetooth. Yo soy el Goku, vengo Super Saiyajin para derrotar a el Juju. Yo tengo el jugo, el fruto de la internacional Juju. Botísimo jojojo, yo vengo como un coco de moto. Yo tengo la moto, tonto. Después vos tengo el improvisar y no, chicos. Ok, vamos a empezar de vuelta porque me perdí ahí, chicos. Ya. Yo tengo la improvisación, yo vengo de YouTube, yo tengo el tum, me dice no hay shimbu, porque estoy poderoso, yo vengo de YouTube, vengo como flu, no creo que me pueda derrotar, porque digo, me puede derrotar, pero no, yo estoy acá, no me digas nada, porque te agarro la AK, te mato un montón de tiros, de mejor como el rap de yo tengo alto freestyle, no creo que me pueda ganar porque sabe que lo parto a la mitad. Saludos Bluetooth, para mi YouTube rap. Hablando de eso, vamos a escuchar en la FMS Argentina. Yo estoy acá como alto freestyle.
NS Argentina. Yes. Yo vamos a escuchar la FMS Argentina porque me dijeron un montón de cosas de 5 minutos de igual me dijeron que vamos a escuchar. No me parece tanto más. Vamos a pedir. ¡Vamos! Dijeron que la reaccione, bro. ¡En 3, 2, 1, tiempo! ¿Qué pasa, puta? Que estoy fallando. Lo agarro que la pasa que lo estoy destruyendo. Me está destruyendo. Se está destruyendo. Mira cómo me busca la pasa que lo estoy destruyendo. Que necesito la internacional para que me sigan queriendo. Vos necesitas esta compe para poder seguir creciendo. En serio, yo que los genes, nene, que en el ADN ya generé por demás y te voy a matar y mostrar todo en el compás que viene. Vienen de afuera. Esto es una pequeña muestrita de lo que le espera, gato, te mato. Presten atención que acá me llevo el campeonato. Se hace el rebelde el gato, solo el rebelde güey. Él va a ganar el mundial mañana jugando en la Play. ¡Qué mundial! Si voy va para adelante. Que este no me para porque soy constante. No me constató la bota que me dijo antes. Reviento los parantes de una forma constante que se me quiere matar, pero solo un vigilante, puto. Bájate de la tarima. Yo voy a representar a toda Argentina. Cuidado negro con no estar tan separados. Si traigo cito con un blog finito y terminarle pao. Que no tomes sí. colmenas y ya estás atolondrado. Te gustó mucho la miel y terminaste pegado. Él se empeña, habla de colmena, me da pena, acá llegó la abeja reina. Voy a mostrarte el rap, el laberinto de ese fauno. Acá la abeja reina, perdido, mira el zaguango, vale un mango. Voy con el flow rotando, de color porque quiero mi amigo. A veces me siento muy bien, otra vez me parece que ni me perdido. Tranquilo mi amigo, yo sé que hace tiempo buscaste. No, vamos a reaccionar. Tanto me quería que arriba de la tarima, tanto me quería porque se escribió la rima, tanto que pediste que al pibito de Argentina, pero que hoy rapees y no te cagues encima. Su presencia me la paso por el culo con excelencia, en cambio yo todo el día metido en su conciencia, escucho cómo me nombran toda su competencia. Yo estoy en la mía, saben que el bocito anda que en la melodía, él vino a ganarme que escribiéndose la rima, yo conectar con la gente y fumar porro en la gran vía. Mira la diferencia entre la fama, vos me difamás y yo con los que me aman, tirando freestyle que me aclava, se la clava, que hijo de puta era rapeármela en la cara. Te crees veloz, pero la muerte sabe está viniendo con su voz. No necesito de asesino para hacer el boss, o sí para que hablen de vos. Bueno, sí, está bien, pero... No, tiene problemas y ganarle gasto un poco me da pena. Porque sabe que ahora se queda acá afuera, que el pibito de Argentina representa con su emblema que está afuera, nega. Pero, ¿por qué no? Esta ya la tiene vos. Esta ya la tiene vos, no tenés. Sí, porque este sonido yo ya lo escuché. Yo, vamos en el aire, miren cómo lo mato. Hoy vengo a improvisar, saben que lo maltrato. Me voy a cagar un rato. Me voy a cagar en tu falso campeonato. ¿Entendiste, encanto? Mira como otra vez, igual que mi llanto. De verdad que te miro y me espanto. Te lo diría en la cara, pendejo, si no te escondieras tanto. Porque sabes, aquí lo lograste. Ya sabes cómo fue lo que encontraste. Yo hice lo que tú no lograste. Gané todas las competencias que tú le abandonaste. Porque sabes, y tiene los temas. Hoy asesino y dando el emblema. Tu campeonato se pone en problemas. Hoy te va a abandonar como hiciste con Teorema. ¿Entendiste? Eso es muy triste. Viene haciendo rimas, sabes que ya lo conquiste.
demasiado. Abrí mucho la boca y hoy te como de un bocado. ¿Entendiste? Esto no es complicado. Aquí ya vino Mau el asesino. Este en Argentina es todo, en España está desapercibido. Eres como Messi, pero invertido. ¡Tiempo! ¡Un fuerte ruido, Madrid! Asesina, es tu turno ahora. ¿Estás ready? ¡Dale! ¡Ponlo a volar! Bueno, vamos a Y se lo damos en 3, 2, 1. Dime si crees que eres mejor que yo. Aún vengo a dejarte ya como un déjà vu. Vengo a hacerte un plus, te mando como la luz. Vengo haciendo pa' que rimas, pa' que digas Jesús. Uy, no es por resentido que digo que gané Red Bull. No es por resentido, es por sentido común. Así que entiende. Tú dices que yo andaba en la mía. Veniste a fumar porro allá por la Gran Vía. Llenaste el Luna Park, lo llenaste por 2 días. Llena todas las salas, pero con barras vacías. Yeah. ¿Cómo te cae? Como una pero así, orgía. Ahora ya está yo digo que pegado. así la cara. El muchacho está pegado. Ya ahora hace pop, ya no hace underground. Andas haciendo mucho ruido. Ándate con cuidado. Como te mata y te pone la tumba. Cuando asesino sabes que siempre ya te sepulta. Hoy que yo no me la escribo, solo te doy la cuenta. 90 putas barras de aquel que el planeta del hip hop sí lo representa. ¡Tierra! La tiene, no saben hacer esto. Hey chicos, adiós. Me presento. En 3, 2, Chao.